Okay, Circe, lo que espera Cata. Okay, vamos a on Giona, eh? Espera Cata, Circe, lo que está faltando. Aldo Masiona, Franco Masiona, Frederica Masiona, Janita Masiona. Hania Estudancia Badias, Apiñese Gela. Monteo Masiona, Juanito Masiona. María Lian, la Atiana. Entonces. ¿A qué día? Okay, hamu tu tres nombres. Okay, tabel continúa, ¿eh? Okay. Después hace cuando anya forma positiva, entonces mi día urbano se muda a ida a limangos, ¿eh? Más veces se cuando mi forma relación negativa. Então, minha curva nesse mudamba de mangar. A nessa lori careta, cara, se quando dia balosca. Losca lá. Se quando dia balosca, quita balosca. Bacleu falei. Lá é top. E a pergunta suma? Antes de tá, continua. Profesora, profesora, hoje em dia, tu repete, falei, meu colega, ser selos, assim, tá aceita, cara, tá majarinha, não é, atlos, profesora. Lá também, ia ver se não. Desculpa, é, profesora. Tô ia, né, a semana contra o clito, nem matéria, né, tô ia, né. Nem ver se dá aceitado, aí dá fator, se ele vê, vai determinante, vai ia procurania, quando ir a nessa preço vai essa sam preferido mas a minha impacto a sam é positivo a sam curva também se muda vai a limang loss minha depois se quando a minha minha forma relação é negativo então curva procura minha né se muda vai limang caro. Claro, Ana. Claro. Claro. Después viene a mudanza y a procura, ¿eh? Y cuando mudanza y a procura, ne itare dian kata mudanza procura, ni anesan a mudanza y a procura, kaya ia inglés ka dian shift in a demand curve, ¿eh? Depois se quando mudança a procura minha lá nessa ó mudança e a quantidade de procura minha. Claro, Ana, cá? Ok. Depois Iane, se quando acontece causa ou se mudança fatores diferentes para preço sasan refer minha. Depois se quando anesan sasan sa preso nebe ita katu sosa sasan agora covid eh covid 19 covid nia 13 ka 12 dólares mas be tande ida covid depois estamos la ya estado emergencia y então así la nebe fan sasan si la aproveita eh sasan e fole ne tamba causa usi mudanza factores diferentes. Kari sida hapo si Indonesia importa si Indonesia ma hanesan ini calling ka importa sama karo ngantau mitanemo sai faktor faktor baia preso apa sai claro anaka claro rona selai hapo exemplo simples hanesan pas iya dili cerca sanitaria eh. Sí. Después usidilimos la belle side.
Então, Yane, a modo comida, antes nem quarter, mas bem, minha folha, quando cerca sanitária moço, minha folha sai. Se quando então uso bacia, sassanca, modo, la mais forte. Então, ainda temos a mudança e a fator ser selo, ok? Claro, né? Claro, né, cá? Sim. Ok. Claro. Depois, já falo uma cara que tu uso? Claro, Otona? Exemplo em afone, claro, tá? Claro. Ok. Yeah. Depois, Iene, se quando mudança... Claro. Exemplo... Ok. Se quando... se quando consumidores se dá, se quando ninguém rendimento nessa sai, claro que ninguém procuramos aumenta. Kahane sang procura ne yang Indonesia ne permintaan ne antes ne ni dia amoris be simples ne dia kelasa ide hane sang au sosa kahane salari ne antes 115 depois certa promoção a toti en nivel nenka hitu cavalo claro que 300 ka 400 ka $500 cada mes cada fulang eh. Tanda ini yang rendimento ini aumenta, entah ini yang permintaan, ini yang procuramos aumenta, ini yang precisamos aumenta. Eh. Entah ini, kita hari hamutuk ia presu ida, PU, ida ne kita hari hanya sang procura ung, procura iguala kidois. Kidois, abang ngatetin kidois ni ini, ini, kita hari ini dia kata antes ninian hanesan a peun ne baia tamba ninia procura ne na ton tande ninian ami ni rendimento ne la sidau sae se quando ni rendimento ne hanesan a 200 cada fulan depois ni preso na fatinge kare hanesan post folsom se quando $12 cada fulan entam yeneva minha bela sosa to ia kidois eh quantidade ida rua tarik minha nesan karfulan ya bela sosa sasan rua ka fos rua ka folsan rua depois se quando minha preço começa a sair reka yene pedois eh price dois ka preço rua depois minha procura né kiun tatu né se quando a sangue foi derim tá minha permitanta né tem que tu tumba ia que dois é ia né p p dois depois minha procura né tumba ia então kita considera kata dia ninian procura tá a demanda né tu né depois kita bahari ia kurva procura nia mudaang ba limang los. Los kalai. Mano nia sama. Sama procura nia. Nia rendimento masai. Aumenta rendimento consumidor. Ne usi de saiba de sidilia ia ne. Entang mi danema diang besar. Se quando emania rendimento aumenta, ninian permintaan ka. Procura basa san siramos aumenta. Claro, Ana? Claro. Claro. Baru antes dia kursi bawa orang supermiho mantolun deh. Tambah dia rendimen tu dia. Atau dia. Mabe sekuano dia rendimen tu komesa sae. Entau dia mas komesa dia permintaan ka procura ni mas komesa sae. Claro, Ana? Claro. Ok, depois ini mudança quantidade procura nia. Ini dia kata, antes ini dia hanesa kiun, tambah nia preso ini barato, tambah ini ba preso. Tambah ini ba, kalau preso barato, entah ini yang
procura, está permitame, vot. Ale, hace cuando, y a preso sae, entonces venían a procurar, ok, para ir aquí dos. Y ane dian kata, mudanza cantidad de procura, mak hanesan mudanza longo wa procura. Kasif alon demanda demand cure, eh? Y ane ba dian kata, antes ni, a my be niya sae ba iya be. Entonces ya tiki adaptaan, eh? Ya tiki adaptaan, dian kata, ya kapasidad di atu sosa, fos, fosone sakurua. Mabetang agora ini yang falling asae entang hal tinggi reduce asosa force force ne asaku ida de entang ni altera sang ne mak ida ida antis ni ida praa ni tinggi muda ba iya benia ni tinggi aku claro ana claro sing claro ka bye bye balung akar katu sosa ta claro profesora sing. ¿Qué preguntas, Ruma? Hola, hija. Hola, ¿qué pasa? ¿Alto, alto, Sucare? Sí, profesora. Oh, María, sí, María. Hola. Sí, Arona. Sí, profesora, según miras a preso con tú. Asa impacto va be competição mostra tá preso tu anessa nega la persona acho que nessa vez preso tu né tá uma mostra competição com la persona ok e da nei ita besara ita hareba ia le procura nia então ia ne ba dia kata ase quando asa sang e da nia falling sae e da nemos a nia impacto ne ba ia nia consumidores sira então ia ne ba. Quer dizer, kata nia consumidor sira mas sei atu sosa fila fali sa san referemos sira tenki hare fila fali. Kari ka antes ne sira sosa sa san barak mai pe tanet nia presu sa entan sira mas tenki muda. Sosa sa san refere ka sa san ne besi na kara ne nia fo anesan kuantidare ne sira reduce fila fali. Selai ha fo exemplo. Antes ia tempo Indonesia, balung ida misedap, misedap ne ita puluh 500 rupiah ita beli sosa rua ka tolu. Kalai ida 5 sen. Sosa misedap, mas bem agora tempo agora ita la bele tamba sasan e folimo sai tamba ita importa mas bara que ita halo importa samba sasan seralir mas bara que então ia neba e danemos sai fatores determinante ba as folim sasan e ita ni mercado se quando ida ne acontece então é uma buca alternativo ne mas hanesan ida oin hanesan ia sasan alternativo ka sasan e bele substituir. Nemak barak hanesan ba kuandu sira tendia nia loza karung ona ka ia supermarket karung sira halai ba ia loza sines nia. Klaro ana? Tang ida nema ba e balun ye sina sira nusama bele kompete ho timor tang sira mana nia presu de. Klaro ana? Klaro ana ka Maria? Maria kan generosa. Sí, claro, profesor. Oke, okay, yeah. Maria. Sí, Maria. Oke, okay, agora ita bahare ia mana? Maria. Pele uso. Harona hela, eh? Mana? Hela us pergunta. Oh, Francelina. Colega Balu hein hello dia mana tu be? Sim. How be? Colega Balu hein mana se tu be? Sim, mana se tu sim muka. Yane quando sira a moço how be admit sira tama keras. How admit tama tia depois lá com cala ninha internet mas lá de um dia. Ok dia, quero.
Ida opo opo hira manekare. Ah, opo agorta mana. Iane. Mana how to? Asin generosa. Mana? Sí. Ah, how belo uso? Sí, okay, bien. Mana. Quando resultado si iha pesatu ne nia resultado ki dois ne antau nia nia iha be iha okos nega nia iha desenha ne nia fatinha okos nega mana sim tamba iha gráfico ne procura antes ne hane song wenga ho exemplo kare antes ka iha tempo Indonesia baru dia 500 rupiah ne ita bele sosa masako kasar sini ita bele sosa koto entam ia antes ne nia folin barato depois ita bele sosa to quantidade ane san ki umnia ma bese kwanu nia ia mudansa entam nia ne bama besara nia ita sosa sasan refere ka sasan beita kakat sosa ne ita laheta nia quantidade ne lahane santiona nia quantidade ne betumona anti sanesa balu pisang goreng kari 500 ulu bele sosa rua ma be agora 500 mo sita la bele sosa pisang goreng ida clarona ka clarona generosa clarona professor oke entang ita bele clarona professor Brianda oke dia oke ita bare oferta iane ba ninia definisau ma balum belele. Bele, bele. Sim, agapito. Definisau oferta quantidade sasan bens ne bema ka disponível. Professor, por favor. Disponível preço pelo certo período. Quantidade oferta uma quantidade dari bis nebnado obrigado oke se quando ida oferta ona ni dia kata ida supply ka penawaran bai bai quando sa sambara calling barato entau mesmo sa sangle barat mai besi ra akara fangne quantidade ituan de mai besi quando sa sangle calling karu anesan kareta sira razão saída ma kareta sira sira i al dealer ne akar fan bara tamba ne falling ne karo ma be sira akar fan bara ke kare ka bombero bang la fia kar bele baus ya dealer sira ka bai ya loza sira ya as ne be fan sa san karo sira ne bahusu tok sira razão saima sa san kwandu karo sira akar halo oferta ka supply ne bara tamba quando sasan ne falling caro mes depois si dan esa fan a quantidade bara i dane for lucro pod basira depois si timor emal la fan Lamborghini batimore tamba em hare bien kata timor si da pia kapasidade atu sosa Lamborghini depois traremos a e ganemos belezai obstáculo e hace cuando está cole con la oferta que supply bye bye me está dia usama que la ciudad de Itania ne às vezes falha ca minha mate relate tamba Itania supply ca ne limitado. Palun dia orsida hadia ia parte ne be entang ai tenke sira hamat kera. Entang ini vamos sira dia kata guber timor ia kapasidade atu foka oferece eletricidade ne ba ia di lande. Depois ba ia bokau ka maliana sira idede ia ninia pating edetel yang Ka husi di lima darat to bokau ga maliana. Lai to. Oke, depois ini hanesang kuantidade oferta ka quantity of supply. Ia ne ba hanesang
quantidade de bens que a Sasan nebe oferece Rusi a produtore ba preço nebe a sira determina ona yang kata ko bene no sama nia folinge barato tamba sira fanya balka e a balta ko be sira da su sai supplier ka fornecedor ba ia o bene sira fanya balto Ani student sira matan duku rotona kare. Si, persora. Okay. Hola duat. Okay. How for example, hanesang obe, obralang Sira fornecedor ka supplier sirne, sira fanya balka o insa. Ida karong, ida bepan sira Karong, karong. Sirafania karong. E bolu bale. Karong, lisi. Sim, lisi bale. Ok. Tamba, quase ia dilarane itare supplier by Ya. Yeah. Oferta by obene. Ah, hang ulu kawan ba, se aula hela dobe. Jesus. Ang siru dit. Desculpa, desculpa. Okay, dia. Hace quando ia neva, hanesan sira supplier ka oferta ba ia o bene bara kantam o bene quase ita hatene dia kata barato liwe. Entang emo totu hakarak sosa. Los kalai? Sim. Mas bem, se reida fang ou vemos, às vezes se reia limite, se reia a minha armazém que é tudo, né? O pé nia bali, a neisang atos idamak disponível. Tamba se reia o pé ato fã barbara, tamba se reia mesmo a mim be fã barak mai, a mais bem la ia a neisang a ninha folimos lá do carro, então ia neba se reia halo limite ba ia o bene be sirafan kabal ne be sirafan depois ida anesang kareta kareta kaptor ida dealer sira ne beban sira hakara ema tu sosa sernian kareta ka motor ne sosa halo barak tamba sirafan unidad ida detmos anesang ninian lucro ka profit ne potona Antam ya neba sira hakara katu faan ida nebe hanesang barang mewah ka ben solution sirne sira hakara katu faan osamian sirne mas besar sira hakara faan ya kuantidade nebe barat ka bot mebe ema nebe atu sosama ya puder tes compras ne lagi kania kain Oh, barang nyasu hati nu kono. Oke. Okay. Depois ita bahare ia funsang oferta nia, ia neba se kwanu ita pale ona funsang oferta ia neba. Ne ita hare relasang entre. Mute bane para esta rona da. Are balung atau fera be sana tasu sire yene be kare ko. Oke dia. Antau yene ba. Ni ida ita tu are be sare se kwani ita kwali kona ba funsan oferta yene ba ita kwali kona ba a relasan entre kuantidade bens oferecido ka ke esi kada periodo tempo ho presu bens mai be teki ho asumsi seteris paribus diang kata faktor sirseluk ne konstanta kala muda ange so itarema ba ia presu de quando presu mas sa e ne ker dizer kata dia faktor sirseluk ne na fati mai be presu mas muda ang klaro na ka entang ia ne ni nia funsang ekwasama kida KS iguala FI ta funsang musi presu niang
Depois, Yane, meu exemplo é que S igual a negativo 100 mais 4P. Clarona? E Yane, esse é meu exemplo de T. Ototurona? Ototurona? Rona, professora. Rona, professora. Rona, professora. Ok, dear. Ita continua. Ita bahare ia a tabela oferta ho curva oferta niang, eh? Ok. Ia la 10 minutos de toque. Então, miane ba, a se quando a iane ba niniang a ki esi se quando ba ia a minha preço 25 la ia. Ne ita hari iya ne dian tata kla iya e. Tambe ida ne oferta, klaro anaka. Se quando sasang nia falling barato, siratu oferece la iya. Ka siratu fan la iya e. Mai be se quando falling sasang komesa sae ba iya 50, entau nia a quantidade ne be sira oferece komesa sae. Ni hanesa item ka quantidade ne be sira hakar ka fan ne 100 unidade e. Depois, se quando nia falling começa a sair 75, né, se a cara hanesan oferta ka penawaran né, sai ta né, se nia quantidade né sai ba bebe. Então nia muda a ba ia limang karuk ka limang los. Ida nema limang karuk, ida nema limang los. Limang los. Oke, okay. Então nia muda a ba ia limang los. Oke. Okay. Então, se quando ia a preço a 125 dólares, ia nevar minha quantidade, neve sira oferece a oferta, neve sira cara catufã, ia nevar 400 unidades. Eh? Então, ia nevar, ia cata, enquanto minha folha sai, também ia nevar a lei oferta, né? Ia cata, quando o preço já sai, minha oferta mo sai. Parona ka. Ya linear eh anesa. Quando ida fal sai, quando preço sai, oferta mo sai. Se quando preço tum, oferta mo tum. Clarona? Clarona ka? Claro, claro. Okay. Yeah. Depois ia ne anesa ninien fórmula ka equação ia ne que S igual a função usi P dividir by PA, depois T, PI, ou C. E a preço rase, e a PN, a descrição by a preço sasan preferido. Kasasan nebe itakar katu sosa. Depois PA, e a ne, anesan preço sasan substitução ka complementar. Depois se quando T, e a ne, tecnologia. Depois PI, ne, preço input, depois CN nia anesa ia inglês kar climate depois ia tetum kar clima ida nemak nia sai anesa fator determinantes ba ia oferta nia clarona razão sai dama nam manu e ka manu timor ne karo balon fo belfo razão ka explicação opinião razão serma a mano timor a minha folha né caro teves sim razão tamba tamba sama mano timor caro um liu do que é um potong né mano timor tamba be tuir hami hatene tamba mano timor be nisarun tamba Niela uza be ai moru persona ida tuir hamnya nai. Oke, okay. Ya ser selo ta tamba ne. Sin autamente te. Sora. Oke, okay, autamente último. Vanessa? Sí, sora, tuiranya noi mantimor net komo nyela uza ato halo nia be ale bita hang lama depois entang dane kum la usa dane entang nia se akla lais tamer dane atomen depois
E depois, nemos be, o gira si da ansa. E tem fábrica para na Mount Timor, mas lá os bo. Tá nem mani nia be preço nessa aí. Ok, Circelo tá? Preço mano caro, tá uma quantidade menos. Ah, nelos. Adumba, produção se ma, mano local adumba ara kere. Tá é mais aqui a cladumba lá. Iya, Osamira mania casa atu aqui a Mano Timor. Mano. Sim. Nia tempo, anesan a nia tempo ira mak nia casa ia neba. Depois a anesan nia precisa sacrifício ira mak atu aqui a Mano Timor, eh. Tamba dia oin a balon tempo na dia kata la usa ai moro kodisona. Los kalai. Então, ia neba, com a tecnologia e o urbano, se dá, ok? Se dá o que implementa. Mas, bem, ida neba, mas sai fator determinante para ia a preço mano timor, nian sai caro, ia neba, dia preço input, eh? Pai timor, ni caro, liu, los calai. Calai. Los. Depois, na FAI e da... Sim, professor. Congelaram e a loja ser nem barata. Minha folha de areva barata. Não, aquilo, pensar, bem quando é uma FAI, não FAI, então, minha neba, quer dizer, cada que dá preço input, né, é uma considera, então, minha neba, mas se rançar minha folha. Posso, né? Sim. Sim, sim. Ok, então ita continua. Depois. Sim, ninian fator sira debe sai besarai. Ita tuhare ninian forma relação baia oferta nia. Ia neba fator determinante. Hanesan preço sa san preferido. Então ninian forma relação ne positivo. Tamba itare baia lei. Oferta niang, eh? Tamba se quando sasang niya falling sa, eh? Então, niya forma relasamos positivo. Claro, Ana? Claro, Ana, ka? Depois... Claro, professora. Claro. Okay. Depois, ida ba iya preso sasang nebe atu substitui, ida nemos niya forma relasamos positivo. Tamba se quando a preço sasang nebe substitui quando sae, então a oferta mo sae. Claro, Ana? Claro, Ana? Claro. Mas be, iane, se quando preço claro. Complementar, iane ba, ema, às vezes, quando sasang ida, nia falling caro, depois ida nebe ato alo completa de hanesan sirato produce val sasan sir nebe ania falling key ianeba sireida nebe sai produtor sire la koi atu produce buat ne barbara ke entam ianeba nia forma relasaun ne negativo. Claro, Ana? Claro. Ok, depois basea ba ia oferta nian ianeba dian kata teknologia se quando teknologia ne dia. Então, ofertamos a dia. Kahanesan ni kualidad ni itareba dia. A razão sai daman ida tais, eh? Tais ida kwan suru deit ni, ninye falling ni, karung liu duke ida print sai deit. Kalung bele po razão? Tamba ni produsau ni secara manual deit. Ok, então ini bama kita diang kata, ni forma relasau ni ia kahanesan positivo, eh?
Depois, preço input. Ok. Se quando preço input, a gente tem Mano Timor, né? Tamba se ira gasta o sambara por aqui a Mano Timor, né? Então, vai a oferta e anivamos negativo. Razão, Sara? Às vezes, falam de aqui, Mano Timor, né? Afinal, que Christmas, minha folha é caro. Tamba? Senti buat nebe yang ija naim ambe manu timor ne nia ne nia gasta kan nia sacrificio di pana nia bele problemas kan nia bele hakia manu ne tobo entau nia neba se kwanu nia gasta li fila fali